yithi lapha. Hawu gogo. Ngena kini. Uyahlale kahle. Hhayi ngahlala gogo. Hayi vele kasihlali mama. Asihlali. Indaba. Liziphilele phela. Hayi siyaphila gogo linjani? Sikhona. Amaflu naye libamba ngapha. Gogo lezulu lela hayi wodwa. Sehambile umkhwenyana. Hayi sehambile emsebenzini gogo. Kuhle uphathela amakhumkhumbu. Wena lo esidala kumbona. Thathi isipikiri usisithini omunye nguthi. Ubona sibuya lapha mama. Sithi nxa umkhwenyana ekhona nansi into kuzi radio. Speaker gogo. Lisebenzise yona. Ngoba ngani gogo? Hayi dada. Speaker ngesani gogo? Ngithe nxa usalo kuze khona phela. Isispeaker. Nxa uvela ukhulilwe. Into esingayifuniyo lapha kuyini? Umsindo. Yangithi hayi ngiyezwa gogo. Isebenzise ispeaker lesi. Hayi ngizwile gogo. Phela buye kuphela uvula ispeaker. Hayi kulungile. Siyabe sesilele thina abanye. Yangithi hayi ngiyakuzwa gogo. Siyaxolisa gogo. Kuvela kusenze ukumbulu. Ihambe kahle. Umbuluzela thina Elizabeth esingelazi.